Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini. Nazi siphala phambili. Parents had to make plans not to go to work to stay at home with their kids because the schools don't have water. Abahlali kwindawo eziliqela kwiphondo laseGauteng bathi basokoliswa kukuphela kwamanzi nokunqongophala kwawo nangona urhulumente ezamile ukungenelela kule minyaka embalwa idlulileyo. Amagqwetha kaAndiswa Mengo alungisa izindululo zakuzithi thaca phambi kwekomishoni yenkonzo zobulungisa ngelithi isigwebo sikaJaji Selby Mbenenge sibonisa ngathi into engenabuzaza ukuncwasa emsebenzini. Molweni makhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Abantu abaninzi kwiphondo laseGauteng bathi basokoliswa kukuphela kwamanzi nokunqongophala kwawo nakubeni kukudala urhulumente engenelela kule minyaka embalwa igqithileyo. Imimandla echaphazelekileyo iquka iMidrand, Melville, Selby, Sedibeng naseHammanskraal. Iingcaphephe zamanzi zithi zininzi izizathu ezibangela oku, kuquka iziseko zophuhliso ezindala kunye nokusilela ukucwangcisa kulungiselela ukwanda kwenani labantu kweli phondo. Iminyaka engaphezulu kuma-30 yolawulo lwedemokhrasi, kodwa abanye abantu kwiphondo eGauteng baphila ngaphandle kokufikelela kumanzi acocekileyo. IHammanskraal ePitoli abahlali baphila ngaphandle kwamanzi acocekileyo isithuba esingaphezulu konyaka, bejongene nemingeni ekumila kunje iminyaka esondeleyo kuma-20. Ukoma nko kweempompo zamanzi kushiya abahlali neepokotho ziqobokile. Umasipala uMbaxa waseTshwane uthi akukho xesha ungaliqingqa ukusombulula le mingeni yamanzi, kodwa uzimisele ukuphumeza iphulo iMagalies Water Clip Drift. Phase 1 is complete. This phase is supposed to give a clean drinkable water to the residents of Marokolong and Ramutse, Kekana Gardens and Mandela Village. Ukande Midrand eGauteng abahlali abadikwe yokosa abantu ukuphela kwamanzi kuphazamisa ubomi babo. Umhlali uThembi Simelano Bhenqichoba uthi le meko ayamkelekanga. Parents had to make plans not to go to work to stay at home with their kids because the schools don't have water. Kusenjalo ebuphela kumazantsi ephondo eGauteng abanye bakhomba umnwe kumasipala ngokurhuqinya. People who must be held accountable is officials. In the municipality, the hierarchy of municipality, you'll have councillors who will decide and take decision that these things must be implemented. But the stumbling block is officials. Ingcali yezamanzi ityhola ukuguga kweziseko zophuhliso zamanzi ngale meko. Population within Joburg has increased over the decades, and unfortunately the municipality did no forward planning. They were supposed to increase the storage capacity of the city. Ukanti umphathi wamanzi nogutyulo uthi isebe lakhe lisathetha nabenxili yesizwe ukuba angabahlawula oomasipala isabelo sohlahlo lwabiwo-mali isikazwelonke xa besilela ukuhlawula amatyala abo amanzi. What we have done and we are doing now is to talk to National Treasury to withhold the equitable share of municipalities so that municipalities must start servicing their invoices and debts. Abahlali abadikwe yokosa bantu kuyanyanzeleka bangene nzulu ezipokothini bethenga amanzi ngelixa izithembiso zokusela amanzi acocekileyo ziseliphupha. Urhwaphilizo kwinkqubo yonkinkisho lwamanzi ngezigadla kubahlali ngomasipala xa kungekho manzi jikelele kweli ingxaki eyandayo, ngokutsho kwekomishoni yamalungelo oluntu. Abanye oomasipala bahlawula izigadla zamanzi ngaphaya kwesigidi seerandi ngenyanga ukuhambisa amanzi kwindawo ezomelwe zimpompo. Lwamanzi yintlekele abaphila nayo abahlali kwindawo eziliqela eKimberley. Built 5 JoJo tanks. And when water finished, then people go and fetch water at the river, and that water is not clean. Isebe lamanzi nogutyulo kuzwelonke lithi lixhalabile kwamasipala abangayithobeliyo imiqathango yonkinkisho lwamanzi. Most municipalities in the Northern Cape performed poorly in terms of the blue and green drop assessments, and what we found is that many of the municipalities in the Northern Cape performed worst compared to the national average. Enye yengxaki ezandayo zizenzo zorhwaphilizo kwinkqubo yonkinkisho lwamanzi ngezigadla. Ikomishoni yamalungelo oluntu yenze uphando. That when we conducted the inquiry in the Northern Cape, one municipality provided testimony under oath that they were spending approximately 700,000 rand a month
to outsource the service to a service provider that was providing the water of the municipality to the communities. Uhwebo olukhulayo ngembutyumbutyu ethe tshitshilili yamanzi lukanti sele kushishino lwezigidigidi zerandi kwanda ngendlela exakileyo amashishini okuthutha amanzi jikelele kwilizwe. Ishishini elibonwa njengelifumileyo limfimfitha komasipala abatsala nzima ngezimali. Omasipala baliqehela eMpuma Koloni bajamelene nomcelimngeni wokunqongophala kwamanzi nanjengoko ukwehla komgangatho kuqhuba ngenxa yokunqaba kwemvula. Isiphathamandla kwezamanzi ziye zahlaba ikhwelo ngongabikho kwamanzi ephela nakovimba. Usodolophu omasipala amatholo Anele Ntshangase uthi bengurhulumente babeke bucala imali engange 1.2 million rand ukwakha idama lamanzi eBedford. Pale wesithili sase-Amatholo phakathi kwezona ndawo ezichaphazeleke kakhulu. Omasipala basekhaya bane kwabathandathu basemngciphekweni ukufikelela ku-day 0 kwidama laseBedford naseCwili ngoku amanzi aphelile, nto leyo ebangela ukuba kwenziwe ungenelelo lukhawulezileyo lokunikezelwa kwamanzi kwiindawo ezifana neKeiemouth. Imeko yona ngohlobo engaluhle ngalo is not yet catastrophic, but sizawuzama ngakangoko ukusamanzi nge-trucks, sizame kangoko futhi imane siratinisha. Abahlali kwimimandla ichaphazelekileyo bathi unxibelelwano beliza kwenza izinto zibe ngcono kwaye le meko ilawuleke. If ADM could have alerted us earlier and done maintenance and prepared us for everything, there would have been greater collaboration between the community, the township and ADM to prevent us from being in the situation that we're in. Emakhanda idami Hosensport kungoku nje lihleli kumyinga ka-26% kuphela kwinqanaba apho kukhutshwa kwamanzi kulo kusebanzima. Eli dama ngumthombo wamanzi ongundoqo kule dolophu, ngoku kudingeka imvula emandla ukuze kuthintelwe ukuphelelwa ngamanzi. Kwenzekayo ke ngoku simane ke ngoku amanzi ke ngoku simane siwabonela indlela yoba simane siwathumele kweli cala langapha ngasedolophini ngokuthi ke ngoku simane ke ngoku isystem le simane siyibamba kwelinye icala siyise kwelinye icala. Abantu abachatshazelwe yimeko yokunqongophala kwamanzi emakhanda bathi bayasokola. Lana aphumayo apha entabeni aklini wena compared to lamanzi lana aphuma eTebini, because lana aphuma eTebini abacocekanga, siye sifunyane zizisu sikhule irashi nendoni. Abasemagunyeni kuzo zonke indawo ezithwaxwa yimbalela bayaqhubeka nokuhlaba ikhwelo lokuba uluntu luqhubeka nokusebenzisa amanzi ngokunonophela ukuqinisekisa ukuba ayalondolozwa. Kwiindaba ze-SABC ndunguNtombozi Kubhala Intuli eMpuma Koloni. Uqhokwano phakathi kwecandelo labucala norhulumente ukuhlaziya isiseko zamanzi kwizikolo zaseMlazi eThekwini kuze neziphumo ezincomekayo. Imibhobho emitsha nengcityiweyo nezindlu zangasese kwizikolo ezili-12 zibone kusongeka amanzi amaninzi abalelwa kwizigidi zeelitha ezingama-28. Inkampani enkulu yeli yamanzi iqhokene nombutho ongenzi nzuzo norhulumente ukuphumeza lo msebenzi. Isikole emisebe primary seMlazi sinabafundi abangaphezu kwenkulungwane. Lesikole singesinye sezikole eziningi esifundazweni ezibhekene nokwebiwa kwamapayipi ekhopha kanye nombompi bese kuba inqalasizinda endala okuholela ekutheni kube nezikweletu zamanzi eziphezulu. Kulesikole bathi bathola isikweletu esethusayo semali engaphezu kwezigidi. Isikole sikweleta imali ela kwi-million. So sagcina sesenze arrangement ukuthi sikhokhe kancane sikhokhe nga-5,000. Izigidi zamanzi ezongiwe yilolu hlelo ezikoleni eziyi-12 kuyinkomba yokuthi ukusebenzisana kuyasiza. We actually stopped about 28 million litres of water leakage just in these schools alone. Uhulumeni uthi naye usezoba nohlelo olufana nalolu nabheke ukuthi axhaswe izinkampani ezizimele. But we were so inspired by this program that we are very soon going to launch our own within a department where we're going to partner with TVET colleges with their final year plumbing students, with the private sector to help us with the cost of the materials, because it does cost a lot of money and government is really struggling financially. Uhulumeni uthi inhloso yakhe ukuqinisekisa ukuba abafundi nothisha bathola amanzi aphephile futhi asezingeni. Mlonde Radebe, SABC News, eMlazi.
Silamkele kwakhona sikwabhodisa nakwabo basandula ukungena ungazibukela ezindaba kwiqonga lika SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazi ungazifumana kwikhasi lika YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lethu eliphambili sithe. Abantu abaninzi kwiphondo laseGauteng bathi basokoliswa kukuphela kwamanzi nokunqongophala kwawo nakubeni kukudala urhulumente engenelela kule minyaka embalwa igqithileyo. Iziko lemfundo ephakamileyo laseNelson Mandela libekele bucala izigidi zerandi kuphuculo lweziseko zalo ukuze likhusele ikhampasi zalo ekucimeni kombane nasekunqongophaleni kwamanzi. Iyunivesithi iceba ukuchitha malunga ne-68 million randi kwiphulo lamandla asekwe elangeni ukuze inciphise ukuxhomekeka kumbane wesizwe. Ezi nzame ziyinxalenye yesicwangciso sokuzimela kumba wamandla ombane nokunciphisa iindleko zexesha elide. Lana nembalela ngowona mbono wale University Nelson Mandela. Oku nanjengoko usuku lokungabikho manzi konke lusiya lusondela. Susela kule nyanga umthamo wamadama edibene kumasipala ombaxa eNelson Mandela Bay ungaphantsi komyinge ka-36%. Nangona kunjalo urhulumente ubekele bucala ngapha kwezigidi ezintathu zerandi ukuqinisa izicwangciso zale University ukukhawulelana nembalela. We've made an appointment, I think it was last year, September, and that contractor is now full on site, installing probably at the moment on 4 sites already, on 4 campuses. Eliziko lithi lijonge kakhulu nakwizicwangciso zikamasipala ukuze zinqamelane nezalo. Le University ikwaza nendlela zokuqinisekisa ukuba inombane owoneleyo naxana umasipala engenambane. Hence we've drilled boreholes in time, created buffer tanks on certain campuses to actually just keep our system going if there's a possibility of no water in these cases. Eliziko lithi liza kuseka iqela eligxile kudluliso lwamanzi lithathe ingqalelo ukusetyenziswa kwamanzi kwaye lixhobise wonke umuntu ngendlela zokulondoloza amanzi. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Anda Nqonji Gqeberha. Iziko lemfundo nomsila iCape Peninsula lithi lenze konke okusemandleni ukuncedisa abafundi abafuna indawo yokuhlala phambi kokuba kuqala unyaka wokufunda. Oku kuza phambi kokuba kuqala izifundo zonyaka ekuqaleni kweveki ezayo. I-CPUT ithi ifikelele kwinani eliqingqiweyo lokuthatha abafundi kwindawo zokuhlala ngokunjalo nakwinjongo yayo yokubhalisa kwizifundo zesidanga sokuqala. Iqaqobana labafundi belilinde nemithwalo yalo ngaphandle kwamaziko emfundo ase-CPUT eKapa ngentsasa yangoMgqibelo. Abanye baba bafundi basuka ngaphandle kwiphondo laseNtshona Koloni bathi abaqinisekanga ukuba mabayephi okanye benze ntoni nanjengoko bengenawo amandla okuhlawulela indawo zokuhlala zabucala. Being honest, I'm scared. What if something's gonna happen to us if we sleep outside because we're young? As for my side, I don't have any relative or a friend either, and I know it's very well good. See, my mom won't afford to pay me a PA since they requested us yesterday. Le University ithi ngolwesihlanu ibikhuphile ingxelo ixelela abafundi ukuba nabani na usafuna indawo yokuhlala kufuneka afune nakwindawo zokuhlala zabucala. A 10-page long list of private accommodation options has been circulated. We have found that residence applicants have congregated at our District 6 campus in the hopes of being placed. These are students who have not applied for residence, live within the 60-kilometer radius of campus, so they're ineligible for placement, or they are not meeting the NSFAS requirement of passing 60% of their subjects. I-University yaseStellenbosch ithi ngelixa imfundo kwisizwe ngokubanzi yendawo yokuhlala yabafundi ibhalwe kakuhle kuluhlu, umcelimngeni abajongene nawo abafundi ayiko kungafumaneki kwendawo koko kukufikelela kumaxabiso ingakumbi abo bafumana inkxaso-mali ye-NSFAS. Ootitshala bezolimo bathi bajongene nengxaki yokushokoxeka kwezixhobo ezikolweni. Nangona kunjalo bathi bayavuya kakhulu indlela abaqhuba ngayo abafundi kwezi zifundo kweli jikelele. Oku kuvakaliswe kwingqungquthela yeli yootitshala bezolimo ebanjelwe eMbombela kwiphondo laseMpumalanga. Le ngqungquthela intsuku mbini ishukuxe imiba equka ukuguquguquka kwemozulu nemingeni ejongene nootitshala kunye nabafundi.
Izifundo zezolimo maxa wambi zijongelwa phantsi ezikolweni nangona elicandelo lidlala indima enkulu kuqoqosho lweli naseqinisekiseni ukuba eli aliphelelwa kukutya. Nangona kunjalo ootitshala banenkxalabo ngokushokoxeka kwezixhobo zokufundisa ezolimo. Performance of learners since we started is increasing every year. As I speak nationally, we have about 80% across all the provinces in terms of performance. But in the main, when we talk to the educators themselves, they are talking about a lack of certain facilities in their schools. As agriculture, it's a subject which needs to be done practically. Ukuquququka kwemozulu kuyalichaphazela elicandelo. Ingcali ithi ootitshala kufuneka baqinisekise kuba abakufundisayo kuyangqamana nokuquququka kwemozulu. We do capacitate them to ensure that what they teach our learners in their respective schools, whether they are teaching agricultural sciences, agricultural technology, agricultural management, they are able to teach our learners climate smart content. Ukanti le ngqungquthela ixhobisa ootitshala ukuze babuye benolwazi oluphangaleleyo kumagumbi okufunda. We have learned a lot. What we are learning in this conference is innovation and innovating agricultural teaching so that it is aligned to fourth industrial revolution. Le ngqungquthela ijonge ukuphuhlisa izifundo zezolimo nokukhuthaza abafundi kuba benze ezi zifundo. Amagqwetha omabhalane wejaji uAndiswa Mengo azilungiselela ukufaka umbono wawo kwikomishoni yenkonzo zobulungisa ngeziphumo zengxelo yeqonga lokuziphatha kwejaji kuphando ngesimangalo sesincwaso esingafanelekanga somongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge kwinto athi le ngxelo yenza ukungcungcuthekiswa ngokwesondo emsebenzini kube ngathi kukuthandana. Le ngxelo ikwi-JSC nekuyeza kuthatha isigqibo sokuyamkela okanye ifikelele kwesinye isigqibo ngalomba. Umangali kwelivela tanci lophando ngesimangalo sesincwaso esingafanelekanga kule ngcungela ejaji eMpuma Koloni umabhalane wejaji uAndiswa Mengo akakanikezeli kulandela ukufunyaniswa kukaJaji Selby Mbenenge eziphethe gwenxa. Igqwetha likaMengo lithi baza kungenisa izindululo kwi-JSC ngale ngxelo kwaye basengabhenela kwezinye iinkalo zomthetho ngalomba. We find that the tribunal had decided that there in fact was no power imbalance between the judge president, the most senior person in her workplace, and herself, a secretary, a junior staff member within the court. uBlowns ukwavakalise inxalabo ngokufunyaniswa leliqonga lophando lejaji esithi lijikelelisa isenzo esingekho mthethweni sokungcungcuthekisa ngezesondo yangathi kukuthandana esithi oku kuthumela umyalezo owoyikisayo kwabasetyhini kuba bangazikili iziganeko zokungcungcuthekiswa ngesondo emsebenzini. The danger with that narrative is that narrative is actually a defense that many rapists and abusers use within our court system in South Africa every day. And so even when we look at the social media, the comments relating to this case, you know, this is a rhetoric that has been reinforced. And so we fear that it will send a chilling, have a chilling effect and send a chilling message to women who wish to report sexual harassment within their workplaces. Umengo akazukubuyela kwinkundla ephakamileyo yaseMpuma Koloni ngelimkhuselayo. Ingulubaphathiswa yaseMpuma Koloni Oscar Mabuyane etyelele ikhaya longasekhoyo uBishop John Bolana weBantu Church of Christ. uBishop Bolana usweleke neminyaka engama-82 ubudala kwikhaya lakhe eGqeberha ngoLwesibini emva kokugula ixesha elifutshane. Bolana wadlala indima enkulu ekubumbeni umbutho we-African National Congress ngokusebenzisa ubunkokheli bakhe kwezomoya. uMabuyane uchaze uBishop Bolana njengomntu onothando noluncedo eluntwini nowayentsika kubantu abangathathi ntweni.
sondeleyo kakhulu ebantwini ebesondele nalapha kum kwakunye nefamily yam nam xa ndingathi kukho into ezingaqondakaliyo bendifumana isamon bakhawuvele apha ukuzocacisa ezinye izinto esingaziqondi kakuhle apha ebengumntu we-ANC ebelilungu le-ANC ebelizingca kakhulu nge-ANC ebeyithanda i-ANC bekhathazeka xa i-ANC ikhangeleka itenxa igqwetheka kwizinto ngezinto ezenzekayo besisiza ke somcacisela xa kukho amakhwiniba nezinye izinto ezibangela i-ANC umdinzi netyeneba. Kulindeleke ukuba unobhala jikelele kunye nomongameli batyelele elikhaya kuza kunika amazwi ovelwano. Umngcwabo kaBishop Bulana uza kubanjelwa kwikomkhulu lecawa eNew Brighton ngomhla we-15 kuFebruwari. Ngaloo ndlela siwuqongqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze ezangomso zizanogxa bethu ngesizulu.